Uga beritandu kam kerina kekelengen kami. Tentuna pasti pengarapen kami luar biasa dalam penyertaan Tuhan. Moria-moria si kelengi kami i ja pa pe kam ringan, si tetap tutus ergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Mbelin kal pengarapen dingen toto kami man bandu kerina. Sehat-sehat kam, sangap encari, tetap megegeh i bas ndalanken Kata Dibata sebagai palas dingen ulu kegeluhenta i bas doni enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, penemanindu i bas geluh kami erbahanca malem ate kami. Melala hal-hal pelajaren si iberekenndu man kami, arah situasi-situasi si inanami kami, iteguhndu, ipegegehindu kal kami erpalasken kuasa ras kebenarenndu. Seh kami enda paksana kami ngorati katandu, Tuhan, ajari kami salu kesahndu si badia, si ringan i bas kegeluhen kami kerina. Endam pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, e mekap 1 Timotius pasal 4, ibenaken ayat 15 seh ku bas ayat 16, kata enda iogeken kami man banta. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagailah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkendu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Enda me sebagai palas renungen arah Kata Dibata si iogeken kami man banta kerina. E maka, sebagai tema si ipeseh man banta i bas PA Morianta minggu enda, perdiateken pengajarenndu. Mejuah-juah Moria. Erpalasken Kata Dibata si iogeken kami ndai man banta kerina, enda nuduhken sada dahin sekalak suruh-suruhen Yesus Kristus si mehuli i bas ia nehken pengajarenna. Tentu kam ras aku, rusur kal kita mereken pengajaren. La hanya i tengah-tengah perpulungen, tapi sibenai kerina i bas jabu-jabuta. Pengajaren-pengajaren si ipeseh kita e, ternyata enda labo asbun saja ntah pe asal bunyi. Tapi pengajaren si ipeseh kita enda, si perdiateken, ras pe si pantau, si evaluasi, gelah pengajaren-pengajaren si payo e banci sipeseh, ras kai si isuraken kita arah pengajaren e pe, dat kita ulihna dari pengajaren yang kita berikan. Sada hal lebe lako banci mengingatkan kita, kalak si mereken pengajaren. Paulus membekali Timotius. Ibekalina kal Timotius enda gelah i bas ia mereken pengajaren e harus lit e kontrol dirina. Harus lit batasen-batasen si harus ievaluasina i bas dirina, termasuk i bas bekal si harus ipakekenna ras pe iisina ku bas kegeluhenna. E maka i jenda ikataken Paulus enda poin-poin si jadi gelemen man kalak si mbereken pengajaren. Salah sadana lebe pengajaren si man pesehen e, e me pengajaren si erbahanca kalak selamat i bas Tuhan. La terjeng si man ajaren e ngenca selamat, tapi si mpeseh pengajaren e pe selamat. Artina pengajaren e menyelamatkan kehidupan kita di hadapan Tuhan dari keinginan kita dan iman percaya kita dalam mengikutken, i bas ngikutken sah i bas kegeluhenta enda. Jadi i jenda ikataken Paulus, emkapen harus i bas kalak si nehken pengajaren e, harus ia enda banci mpegegehi kalak si deban alu kebenaren Kata Dibata. Enda palasna. E maka adi kataken kita mpegegehi ntah pe erberita mereken pengajaren man kalak, tentu labo segampang apa yang kita bayangkan ketika kita berbicara. Tapi banci saja enda begiken kalak atena e me hak kalak kang. Banci saja kalak begiken kalak, la diate kalak, bahkan dari pengajaren yang kita berikan mendapatkan perlawanan, banci saja. Bahkan kerina si inanami kita i lapangan ketika kita mereken pengajaren, melala ka kalak surut i bas mereken pengajaren e. Melala ka kalak mundur. Erkiteken kai? La ngasup ndatken tantangan dalam pengajaran yang dia sampaikan. E maka nina Paulus man Timotius, harus tujunndu mereken pengajaren e, uga makana ia ipegegehi salu Kata Dibata. Berarti banyak orang yang tidak kuat hidup di dunia ini. Banyak orang butuh dikuatkan, banyak orang butuh diarahkan hidupnya. Jadi uga maka ia megegeh, kam harus ngajari ia. Erbahanca kalak megegeh, ini juga butuh proses. I bas kita masuk dalam proses erbahanca kalak megegeh ngaloken Kata Dibata e, harus si ngajar e lit i bas ia biak-biak ketutusen. Tutus. Perlu persiapen, perlu kinigenggengen, lit tujuanna i bas ia mereken pengajaren e. Jadi i jenda tentuna ula asal-asalan. Uga gia gelah enggo belasken begiken atena lang, atena la bage. Kita selalu memiliki kerinduan guna banci erbahanca kalak megegeh. Tanggung jawabta kal siakap maka kalak megegeh ngalaken kerina kegeluhenna i bas doni enda. Bagaimana dia bisa kuat? Tutus kita. E maka kita pe selaku si mereken pengajaren e harus membiasakan diri hidup seperti apa yang Tuhan inginkan atas hidup kita. Jadi labo pemetehta ngenca si bereken gelah kalak megegeh. Tapi sikap kehidupan kita si biasaken e, kai si ajarken kalak gelah banci ia megegeh, paling tidak kita pe harus enggo ngaloken kata e. Alu litna enda berarti ketika kita mengajar, orang melihat kita, oh iya, ia pe kap sue nge kata ras perbahanenna. Jadi, maka banci enda silakoken sering-sering melatih diri kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Ada kesabaran di dalam diri kita, ada kegigihan, ada keinginan kita jadi pendoa bagi orang lain. Seh maka kita pe tutus megegeh i bas pertotonta, ras ulih pertoton e pe banci sicidahken i bas kegeluhenta. E maka kita sebagai pengajar pe harus memiliki kualitas diri, gelah ula kalak mapas man banta. Em sikataken Paulus man Timotius, ula sempat enda arah pengajaren si iberekenndu, mapas kalak man bandu erkiteken kam nguda. Tapi tunjukkan kualitas dirindu amin pe kam nguda denga, tapi tetap banci iberekenndu pengajaren si payo man kalak, janah kam pe tetap nggeluh i bas pengajaren si payo e. Itulah rencana Paulus. Jadi, i bas si enda kerina tole ikataken Paulus man Timotius, harus kam banci jadi usihen. Gelah banci i bas pengkebetndu, pengeranandu, perlagu langkahndu, carandu ngerana, carandu berpikir, bage pe i bas kam ncidahken kinibujuren e, kam banci jadi usihen. Janah perlu kal ihargaindu waktu-waktu si banci iberekenndu ngajar. Jadi, artina waktu itu pakailah sebaik mungkin. Ula erkiteken kita make waktu e la bagi ukurta kita menyerah, tapi waktu itu selalu hargai untuk bisa ngiah-ngiahken kalak, mengingatkan orang, enda kerina butuh semangat dan komitmen yang jelas di dalam mereken pengajaren e. Jadi endam kerina nina Paulus man Timotius i bas ayat 15, dalanken si enda kerina alu tutus. Poin-poin si kataken kami ndai, dalanken kerina e Timotius alu tutus. Berarti kita pe i bas ndalanken ntah pe mperdiateken pengajaren si ipeseh kita, sama seperti harapan Paulus terhadap Timotius, harus kang lit biak-biak si bage i bas kita. I bas kita mperdiateken pengajarenta nandangi anak-anakta, nandangi kalak si deban. Ketika kita mengajar, apa yang kita ajarkan terlebih dahulu kita sudah bisa diajar. Gelah banci kata-katata e la enda mapas kalak. Gelah kata-kata si ibereken kita e bukan hanya dari perkataan kita, tapi apa yang kita ucapkan, kita barengi dengan sikap mengiyakan apa yang kita ucapkan itu. Em erbahanca kalak e la mapas, dahiken e alu tutus i bas kegeluhenta pengajaren-pengajaren si ipeseh kita e. Jadi ula kari siajarken kalak kita pe la terajar. Enda me sikataken Paulus man Timotius, perdiateken ras dalanken pengajaren e alu tutus. Asal tutus kita, Tuhan akan memberkati pekerjaan kita. Apa yang kita harapkan arah kalak nandai ras tek nandangi Dibata, Tuhan akan sempurnakan pengajaran kita itu. E makana poin berikutna, i bas kita tutus ndahiken pengajaren e, selanjutna iarapken Paulus man Timotius emkapen menjaga diri itu penting. Gelah ula kita terpengaruh oleh situasi si lit i bas kegeluhenta. Bagi Paulus ndai mpersingeti man Timotius, jaga dirindu ya. I bas kam jaga dirindu e, ula terpengaruh, ula terkontaminasi dengan pengajaran si lit i bas sekelewetndu si erbahanca papak ka kam i bas Tuhan. Menjaga diri dan menjaga pengajaren si ipesehndu e. E maka tetaplah dalanken enda, sebab i bas kam dahiken dahin enda, kam pe selamat, kalak si megiken pengajarenndu e pe selamat. Endam kata si ipeseh arah kata enda. Mari senina Moria, kita kerina selalu kita memberikan pengajaran. Tujuan pengajaran bukan menyatakan bahwa keluargaku hebat, anakku hebat, tapi i bas kita mereken pengajaren e. Enda i bas kita mperdiateken pengajaren si ipeseh kita e, enda la banci lang menegor kita, mengingatkan kita, menguatkan kita, bage pe kalak si megiken pengajarenta, seh maka kita kerina ngaloken ras nehken pengajaren e, ndatken keterkelinen i bas Tuhan. Enda me ia si njadi PA Morianta i bas minggu enda. E maka lit dua enda si menjadi bahan diskusinta i bas PA Morianta. Si pertama nina, lit nge sedekah enda waktuta guna ngajarken anakta kerna kiniteken? Pasti ada. Usur sikataken, nakku, i bas pergaulenndu, harus enda sitanamken nilai-nilai kiniteken man anakta, gelah ula ia erteman ras kalak si la payo, gelah ia banci menjaga dirinya dari pengaruh-pengaruh si lit i bas kegeluhenna, termasuk i bas menentukan jodohna, termasuk i bas membekali diri anakta e kerina siajarken uga makana kinitekenna e banci turah ras megegeh. Pasti kerina lit pengalamenta. Saja ngenca, i bas kita nikapken waktuta guna ngajarken anakta kerna kiniteken e, pas bagi si inanami Timotius. Kita pe bage kang ku anak-anakta. Megati bagi ukurta ia merespon kita. Megati ceda kang ukurta la begikenna. Tapi ingat kai nina Paulus man Timotius, "Jangan menyerah, tutus, dahikenlah tetap e. Sebab kai si idahikenndu e labo hanya untuk man bana, tapi untuk man bandu pe gunana lit." E maka si peduaken, kai saja nge pengidahta genduari pengajaren si banci ncedaken perukuren ras kegeluhen anak-anakta. Pengajaren-pengajaren i bas kemajuan teknologi informasi enda melala kal menawarken pengajaren si papak man anak-anakta. Tapi i bas si e tentuna, arah penungkunen si nomor dua enda, kai pe pengajaren di luar rumah kita, kai pe pengajaren dari media-media sosial, tapi pengajaren si payo e sehkenlah i bas rumahta. Ingat, ula lupa Moria, rumah itu, rumah tangga kita adalah tempat pendidikan yang utama dan yang pertama buat anak-anak kita. I bas jabuta me sipake enda tempat pembelajaren, tempat nehken pengajaren, tempat mengevaluasi pengajaren ras si debanna. Jadiken rumahta e sebagai sarana si banci sipakeken untuk menumbuhkan iman i tengah-tengah keluarga, bage pe enda kari i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Jadi enda me si banci ituriken kami erpalasken renungen i bas PA Morianta minggu enda. Mari di dalam diskusi, i bas kita nuriken penggejapen saling melengkapi kita erpalasken pengajaren ras pe uga kita mperdiateken pengajaren si ipeseh kita man anak-anakta bage pe i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo iorati kami, pasu-pasu Kam enda gelah erguna i tengah-tengah kegeluhen kami anak-anakNdu. Enda me pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.